Iawn, da ia. Beth yw gronyn bita? Da chi wedi darllen y paragraff yn barod. A da ni'n gwybod bod gronyn bita yn electron. Da chi'n gwybod hynny ers gwaith blwyddyn 10. Da ni mond, wrthyn nhw mond alw fo yn bita, achos ar y pryd o'n nhw'n gwybod be oedd o. Mae'n jyst yn rhywbeth oedd yn gwneud i sgrin fflwr leol, o leia. Ac yn gwybod bod o'n cael ei blygu gan meis magnetig a tydawag yn y blaen, a bod o'n sôn yn gyflym, ond o'n nhw'n gwybod be oedd o, so o'n alw fo'n bita. Da ni'n gwybod mae electron di o'n seithio'n gyflym iawn o'n nucleus atom. Cofiwch hefyd bod alpha yn nucleus helium, a bod gamma yn dangos magnetig. Ysgrifennwch y symbol o gyfer gronyn beta. Wel, does gen i ddim rhif mas, so mae hwnna'n 0, fel ni'n sôn ar ddiwedd cwestiwn 1, os chi wedi gwrando ar hwnna. A wedyn, da ni'n rhoi yr 1 yna, mae gen fo wefr, hefyd bod yn electron, ond mae gen fo wefr negatif, so da ni'n gofod y minus 1 hefyd, os di dangos hynny. A da ni'n unau sgwennu fo, dim minus 1 fel yna, efo yr symbol beta, neu jyst rhoi dim a minus 1 efo y symbol am just electron fel yna. So 1 neu'r llall, dio ddim yn bwys, chi'n cael yr un marc. A dyna diwedd 2 A.